Iọkwe koṃ otemjej ro rej alwōj kab ro rej roñjake ilo iien in kiiō. Alele program epād ioon mejatoto in kiiō. Im ilo iien in jej kaṃṃoolol bwe epād ippād Irooj Pilet Odejilo eo im jaar kajjioñ bōktok ilo iien in ñan an kwaḷọk jet iaan men in kōttōpar ko wōj alele in ej pukoti ikijjien mour eo an kab nukun eo an im wāween an kar mour im ṃakūtkūt ilo tōre ko ekar jerbal āinwōt ke eṃōj an eḷḷā 105 iiō in mour kiiō. Jej kaṃṃoolol Pilet Odejilo āinwōt an maroñ kar roñjake kūr eo im itok ñan ad naaj kajjitōkini jet iaan kajjitōk ko kab leḷọk mejatoto in bwe en wōnṃaanḷọk wōt eḷaññe enaaj dedeḷọk ad kwaḷọk kadkadin ioon mejatoto in kiiō. Kiiō inaaj itok ñan aō kwaḷọk kadkadin Pilet Odejilo. Ḷaḷḷap in jemādwōj eo im ej itok jān jet iaan armej ro reutiej ilo Ṃajeḷ in. Ekar ḷotak ilo iiō ṇe 1884 ilo Didej, juon iaan āne kaṇe reddik iturin wōt Mājro in. Im rainin ej 100 an iiō. Jeḷāḷọkjeṇ in an ear bōk jān mission school, level in elementary school, iuṃwin tōl im oṇaake an rebbilen rein jilu ak ḷōṃarein rej joṃōkaj ro an gospel ilo Ṃajeḷ in. Nōṃba juon jān Reverend Jeladik, eo kein karuo jān Reverend Lailero, ḷeo ear ukōt Baibōḷ erro Lāniōñ. Im eo kein kajilu ear bōk jeḷāḷọkjeṇ eo an iuṃwin tōl im oṇaake ko an ej Reverend Ḷokorik. Ḷōṃarein rej juon lep ko an Jarin Rādik doon im raar kōjparok naan in Anij ilo iien eo ke ear jino ḷeoretok aelōñ kein. Kiiō jerbal, kadkadin jerbal ko an inaaj kwaḷọk wōt jidik ak enaaj wōnṃaanḷọk wōt bwe en tipdiki. Ḷaḷḷap in ekar jerbal ioon emān wa ko waan kajjojo laḷ ko rekar jino ḷeoretok ijin. Im iuṃwin 12 iiō ear jeḷā im itoitak ipeḷaakin laḷ in. Etal ñan San Francisco im jekōṇ. Jemaroñ in watōke bwe ej ri-Ṃajeḷ eo ṃoktata ear dibuḷọk meto kaṇ. Wa kein ekar jerbal ioer ej juon waan jāmine etan in Atlas, wa eo ekar deḷọñtok ṃoktata ilo metoon Ṃajeḷ in waan jāmine. Eo kein karuo, Taisiñ Ṃaru. Wa in Taisiñ Ṃaru, jej kanooj jaje kake, ak ṃōttan waan Japan ko ṃoktata raar deḷọñtok meto in. Im eo kein kajilu, Ṃauno, eo me elōñ armej remeḷeḷe kake me jej roñ bwebwenato in. Ke ekōn tar bridge ko im jekōṇ. Im elōñ ri-Ṃajeḷ raar jerbal ioon wa in. Ekwe, Pilet Odejilo kar eo juon ear jerbal ioon wa in. Im wa eo āliktata, juon tiṃa kileplep eo me ekōn pād kōtaan Ṃajeḷ im Japan etan wa in Iawata Maru, elōñ eṇ ear loe rainin, im rej mour wōt. Ekar pād ikōtaan Jebod im Japan. Ekwe, iuṃwin juon iiō Pilet ear jerbal ioon. Im inaaj kwaḷọk jidik in kiiō ṃōttan bwij e bwijin. Āinwōt ke emenin aorōk bwe jej en roñ kab en pād ilo file ko an Alele. Pilet Odejilo ear itok jān bwijin ḷōṃarein me rebuñbuñ wōt ioon aelōñ in. Ak jemaroñ in ba ḷōṃaro raar jurōk aelōñ in ilo tōre ko. Nōṃba juon itok jān bwijin Odejilo, eo me ej ḷajinem kake kiiō. Kein karuo Likbwijṇa, eo kein kajilu Ḷañinbwilieni, im eo kein keemān Ḷejbad, eo kein kaḷalem Ḷejjoñ, kab āt eo etan Pilet ṃokta, Ḷañidik. Rainin aolep armej rej jeḷā kake bwe ej Ḷapilet Odejilo. Ekwe, er kein jet iaan kadkadin ḷaḷḷap in jemādwōj eo me 100 an iiō kiiō. Im ejja indeeo an kajoor im jeḷāḷọkjeṇ. Ekwe, eṃṃan ñe kōj naaj roñjake jidikdik jāne, āinwōt ke raorōk men ko ej itōn kwaḷọki kiiō ñan kōj ikijjien mour eo an ṃakṃake. Im ilo iien in, inaaj leḷọk mejatoto in kiiō ñan Pilet Odejilo bwe en wōnṃaanḷọk wōt im jino karoñ kōj kōn jabdewōt men eo emaroñ ak ekōṇaan ikijjien mour eo an ṃakṃake kab raan in jerbal ko an. Lewōj iien in Pilet Odejilo. Ṃool ṇe. Anij in eṃṃool bwe kwaar kūr eō ñan juon men eo āinwōt ijemikar kar ḷōmṇak kake inaaj kar wōr iien aō kōmeḷeḷe im bōk jilu kuṇaō. Ekkā ñan meḷeḷe ko aō. Men eo inaaj kōnono kake, wa eo in aō kar mour ṃaantak jān ke iar niñniñ ñan kiiō rūtto. Ej ṃool ke? Eḷaññe ewōr jidik men ejjab kanooj in jiṃwe im jejjet ilo ami āinwōt roñjake. Ekwe, meḷeḷe eo aō ij etal wōt kake. Iar jinoin ḷotak juon irooj ḷapḷap ear bōk eō im kōkkaajriri eō. Etan irooj in Jeplik Kōple. Innām ear lale eō wōnṃaantak wōnṃaantak im ḷak ke emej, iien eo emej, ebar wōr Jeplik jatin, etan Jeplik Jokwane. Ebar bōk eō im lale eō. Bar kōjparok āinwōt an kar irooj eo juon kōjparok eō. Wōnṃaantak wōnṃaantak emej. Ebar wōr juon irooj ebar bōk eō im lale eō. Etan irooj eo Jeplik Ḷōkōnear. Ke irooj in ej bōk eō im ña ij pād ippān, ña ij likao eṃṃan ded. Innām ij pād ippān im etal, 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 etal ke emej irooj in, irooj eo āliktata etan in Jeplik Ḷōktuerak, ear bar bōk eō im lale eō. Innām ilo ṃakūtkūt ko aō, ikijjien irooj rein iar pād ippāer, ear eṃṃan wōt. Men otemjej raar letok im kōmaroñ eō kake ilo jet im pād ko aō kar ippāer. Ijo iar ḷotak ie ilo eṇ ṇe Didej. Ijo iar ḷotak ie ṇe. Eṃōj iar itoḷọk ñan Jālwōj. Im ilān uwe im jerbal ilo juon waan jāmne. Etan wa eo Atḷaj. Im iar jerbal ie. Etal, etal, etal. Eṃōj aō jerbal iwāji eo. Iuwe ilo bar juon wa, waan Jepaan. Etan wa eo Kaijin Maru. Uwe im jerbal ie. Jerbal im etal, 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 etal. Eṃōj aō jerbal iwaji eo. Kiiō ito im bar uwe ilo juon wa waan English, etan wa eo Mauno. Wa in, wa eo iar uwe ie in, im ilọk ñan Amerika eñin Mauno. Im iar jerbal ie metal, metal, metal. Eṃōj aō jerbal ito. Ke ito, ito im pād jilwōj. Pād ie im ḷak ḷọk in jet allōñ. Itok ñan aelōñ in aō Mājro. Im pād ie ñan rainin. Im men eo juon inaaj bwebwenato kake. Kōn wāween ña im bwij eo aō. Ewōr juon eṃṃaan ej pād iṃaan eo ear tariṇae im bōk aelōñ in. Etan ḷein Ḷodejilo. Ḷeo ej lale bwij eo. Ḷodejilo ebar wōr eṃṃaan Mañōr Tokilaḷ. Likbwij ṇa Ḷañinbwiliene, Ḷejbad, Ḷejjañ, Ḷañilik, Ḷapiliet ña. Im men ko ij ṃakūtkūt jied ilo raan in mour kein aō er kein. Ejja bwe ilo aō āinwōt kōnono kōn jikin ṃokta. Ilo iien in inaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im kajjioñ kajjitōk ippaṃ.